بسم الله الرحمن الرحيم M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. ألف لام ميم Alif Lam Mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون Kodi anthu akuganiza kuti adzasiyidwa popanda kuyesedwa ndi masautso pakungonena kuti takhulupirira. Iyayi, ayenera kuyesedwa ndithu ndi masautso osiyanasiyana pa matupi pawo ndi pa chuma chawo kuti adziwike woona ndi wachiphamaso. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين Ndipo ndithu tidawayesa amene adalipo patsogolo pawo. Ndithu Mulungu awaonetsera poyera amene ali wolankhula zoona, ndithu Mulungu awaonetsera poyera amene ali wolankhula zabodza. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون Kodi amene akuchita zoyipa akuganiza kuti atipambana kotero kuti sitingawalange? Ndi chiweruzo choyipa chimene akuweruzacho. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم Amene akuyembekezera kukumana ndi Mulungu agwire ntchito yabwino pa moyo wake kuti akakumane naye ndi zabwino. Ndithu nthawi ya Mulungu tsiku la chimaliziro idza popanda chikayiko, ndipo Iye ngwakumva zonena za akapolo ake, ngodziwa za chinsinsi chawo. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين Ndipo amene akuchita khama polimbana ndi akafiri kapena pogonjetsa mtima wake kuti utsatire malamulo a Mulungu, ndithu zabwino za khamalo zili pa iye mwini. Ndithu Mulungu siwosaukira chilichonse kwa zolengedwa zake. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون Ndipo amene akhulupirira ndi kumachita zabwino tidzawafafanizira zoyipa zawo, ndipo tidzawalipira zabwino kuposa zomwe amachita. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون Ndipo tamulamula munthu kuchitira zabwino makolo ake. Koma ngati atakukakamiza makolo ako kuti undiphatikize ine ndi zinthu zina zomwe iwe sukuzidziwa, usawamvere. Kwa ine ndiko kobwerera kwanu, ndipo ndidzakuwuzani zimene mumachita. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين Ndipo amene akhulupirira ndi kumachita zabwino tidzawalowetsa m'gulu la anthu abwino. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين Ndipo alipo ena mwa anthu omwe akunena takhulupirira mwa Mulungu, koma akavutitsidwa chifukwa cha Mulungu amawachita masautso a anthu monga chilango cha Mulungu. Sapirira, iwowa ndi achinyengo a munafikini. Ndipo chikadza chipulumutso chochokera kwa Mbuye wako amanena, ndithu ife tidali pamodzi ndi inu, koma chikhalirecho akunena zonama.
Kodi Mulungu sadziwa zomwe zili mzifuwa za zolengedwa? وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Ndipo ndithu Mulungu awaonetsera poyera amene akhulupirira moona, ndiponso awaonetsera poyera amunafikina achinyengo. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Ndipo amene sadakhulupirire adanena kwa okhulupirira, tsatani njira yathu, musatsate njira ya Muhammadi. Ife tidzakusenzerani machimo anu kuti chilichonse chisakupezeni. Koma sadzasenza chilichonse cha machimo awo, ndithu iwo ngabodza. وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Ndipo ndithudi adzasenza mitolo ya machimo ndi mitolo ina ya machimo ya omwe adawasocheretsa poyiphatikiza ku mitolo yawo ya machimo. Nawonso osocheretsedwa adzasenzanso mitolo ya machimo chifukwa cha kutsatira kwawo anthu wasocheretsawo. Ndipo pa tsiku la kiyama chimaliziro ndithu adzafunsidwa pa zimene amapeka. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. Ndipo ndithu tidamtuma Nowa kwa anthu ake, ndipo adakhala nawo zaka 1,000 kupatulapo zaka 50. Koma nthawi yonseyi sadatsatire ulaliki wake. Choncho chigumula chidawapeza, ndipo adamira wonse uku ali wodzichitira zoyipa. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. Tidampulumutsa iye ndi anthu ake amchombo, ndipo tidachita ichi kuti likhale phunziro kwa zolengedwa. وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاتَّقُوهُ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. Ndipo akumbutse nkhani ya Abrahamu pamene adawawuza anthu ake, mpembedzeni Mulungu ndi kumuopa, zimenezo nzabwino kwa inu ngati mukudziwa kusiyana kwa chabwino ndi choyipa. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Ndithu inu mukupembedza mafano kusiya kupembedza Mulungu, ndipo mwadzipangira chonama. Ndithu amene mukuwapembedzawo kusiya Mulungu sangakupatseni riziki madalitso. Funani riziki madalitso kwa Mulungu, ndipo mpembedzeni iye yekha ndi kumthokoza. Kwa iye ndiko mudzabwezedwa tsiku la chimaliziro. وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Ndipo ngati mutsutsa, ndithu mibado yaomwe adalipo patsogolo panu idatsutsanso. Ndipo kwa mtumiki kulibe udindo wina koma kufikitsa uthenga woonekera poyera womveka bwino. أَوَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يُبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. Kodi saona momwe Mulungu ayambitsira zolengedwa kenako nkuzibwerezanso? Ndithu kwa Mulungu zimenezo nzosavuta. قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ بَدَأَ الْخَلْقَ ثُمَّ اللَّهُ يُنشِئُ النَّشْأَةَ الْآخِرَةَ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Nena, yendani pa dziko ndi kuona momwe Mulungu adayambitsira chilengedwe, kenako Mulungu adzawumba kuwumba kwina. Ndithu Mulungu ndi wokhoza chilichonse.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. Amamulanga yemwe wamufuna ndipo amamuchitira chifundo amene wamufuna, ndipo kwa iye nonse mudzabwezedwa. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Ndipo inu simungampambane Mulungu pa dziko ngakhale kumwamba pomuzemba kuti asakulangeni. Inu mulibe mtetezi kapena mpulumutsi kupatula Mulungu. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. Ndipo amene akana aya ndime za Mulungu ndi kukumana naye, amenewo ndiwo ataya mtima pa zakupeza chifundo changa, ndipo iwowo ndiwo adzapeza chilango chowawa. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Choncho yankho la anthu ake silidali lina koma adangoti mupheni kapena mtentheni ndi moto, koma Mulungu adampulumutsa ku moto. Ndithu zimenezi muli malingaliro osonyeza mphamvu za Mulungu kwa anthu okhulupirira. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. Ndipo adanena, ndithu inu mwasankha mafano kukhala milungu kusiya Mulungu weniweni, ndipo mukukondana pakati panu m'moyo wa pa dziko pokhalirana pamodzi ndi kupitiriza kupembedza mafanowo mwachimvano. Koma tsiku la kiyama chiweruzo mudzakanana wina ndi mnzake, ndiponso mudzatembererana wina ndi mnzake, malo anu adzakhala ku moto, ndipo simudzapeza wokupulumutsani. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Choncho mneneri Lutu adankhulupirira, ndipo mneneri Abrahamu adanena, ndithu ine ndikusamukira ku dziko lomwe mbuye wanga wandilamulira, ndithu iye ngwa mphamvu zoposa ngwa nzeru zakuya. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ndipo tidampatsa mneneri Abrahamu, Isaki ndi Yakobo, ndipo tidayika uneneri ndi buku pa mbumba yake, ndipo tidampatsa malipiro ake pa dziko lapansi, ndithu iye pa tsiku lachimaliziro adzakhala mwa anthu abwino. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Ndipo akumbutse nkhani ya mneneri Lutu pamene adawawuza anthu ake, ndithu inu mukuchita zadama, palibe amene adakutsogolerani kuchita zadamazo mwa zolengedwa. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Kodi inu mukuchita amuna anzanu ukwati ndi kutseka njira pakuchita chifwamba ndi kuchita zoyipa m'mabwalo anu osonkhanirana? Koma yankho la anthu ake silidali lina koma kunena kuti
tidzere ndi chilango cha mulungucho ngati uli mmodzi wa woona. Qala rabbi ansurni ala alqawmi almufsidin. Iye adati, mbuye wanga ndipulumutseni kwa anthu owononga. Walamma jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Ndipo pamene atumiki athu adamdzera Abrahamu ndi nkhani yabwino yoti abereka mneneri Isaki, adanenanso, ndithu tiwawononga eni mudzi uwu, ndithu iwowo ngochimwa. Qala inna fiha lutan qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Mneneri Abrahamu adayankha, koma mmenemo muli Lutu. Iwo adati, ife ndife wodziwa kwambiri za omwe ali mmenemo, ndithu timpulumutsa iye ndi banja lake kupatula mkazi wake, iye ndi mmodzi wa otsalira wowonongeka. Walamma an jaat rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'an wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin. Ndipo pamene atumiki athu adamdzera Lutu, adawadandaulira ndi kuwadera nkhawa. Ndipo iwo adati, usaope ndipo usadandaule, ndithu ife tikupulumutsa ndi banja lako kupatula mkazi wako, iye ndi mmodzi wa otsalira wowonongeka. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-samaa'i bima kanu yafsukun. Ndithu ife tiwatsitsira chilango choyipa kuchokera kumwamba eni mudzi uwu, chifukwa cha kuchimwa kwawo ndi kuwukira malamulo a Mulungu. Walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin ya'qilun. Ndipo ndithu tidasiya chizindikiro mmenemo choonekera kwa anthu anzeru. Wa ila Madyana akhahum Shu'ayban faqala ya qaumi i'budu Allaha وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ndipo ku Madiyani tidatumako m'bale wawo Shuaibu, ndipo adati, inu anthu anga, mpembedzeni Mulungu ndipo opani tsiku la chimaliziro, musanke muwononga pa dziko. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Koma adamutsutsa, ndipo kugwedezeka kwa nthaka kudawachotsa moyo wawo, ndipo kudawachera ali gwadegwade m'nyumba zawo atafa. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. Nawonso Adi ndi Asamudi tidawawononga. Mukhala mwawo mukudziwika kwa inu. Satana adawakometsera zochita zawo zoyipa, ndipo adawatsekereza ku njira zabwino, chikhalirecho adali wopenya anzeru zawo. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. Momwemonso Karun, Farao ndi Haman adawonongedwa. Ndithu adawadzera Mose ndi zozizwitsa zooneka, koma adadzikweza pa dziko. Komatu sadathe kumpambana Mulungu pomulepheretsa kuwalanga. فكلن أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم
من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. choncho aliyense wa iwo tidamulanga ndi machimo ake. Ena a iwo tidawatumizira chimphepo cha miyala, ena a iwo adachotsedwa moyo ndi mkuwe, ena a iwo tidawadidimiza mthaka, ndipo ena a iwo tidawamiza m'madzi. Si Mulungu amene adawachitira zoyipa, koma adadzichitira okha zoyipa. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Fanizo lamene adzipangira milungu yabodza kusiya Mulungu weniweni lili ngati fanizo la kangaude yemwe wadzipangira nyumba kuti imsunge pomwe nyumbayo singathe kumsunga m'nyengo yozizira kapena yotentha. Ndithu nyumba yomwe ili yofoka kwambiri ndi nyumba ya kangaude akadakhala akudziwa. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay' wa huwa al-azizul hakim. Ndithu Mulungu akudziwa kupembedza kwawo zinthu zina kusiya iye ngwamphamvu zoposa ngwanzeru zakuya. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Ndipo amenewa ndi mafanizo omwe tikuwaponyera anthu, sangawazindikire kupatula wodziwa. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. Mulungu wadalenga thambo ndi nthaka mwachoona, ndithu mmenemo muli zizindikiro kwa okhulupirira. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Werenga zimene zavumbulutsidwa kwa iwe za m'buku ndipo pemphera swala. Ndithu swala ikapempheredwa moyenera imamtchinjiriza woyipempherayo ku zinthu zauve ndi zoyipa. Ndipo kukumbukira Mulungu ndi chinthu chachikulu. Ndipo Mulungu akudziwa zimene mukuchita. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. Ndipo musatsutsane ndi anthu abuku koma kutsutsana kwabwino kupatula amene achita zoyipa mwa iwo. Ndipo nenani, takhulupirira zomwe zavumbulutsidwa kwa ife ndi zomwe zavumbulutsidwa kwa inu. Ndipo Mulungu wathu ndi Mulungu wanu ndi mmodzi, ndipo ife ndife wogonjera iye. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. Ndipo umo ndi momwe takuvumbulutsira buku ili la Qur'an. Ndipo amene tidawapatsa buku ili lisadadze monga Taurati ndi Injili akulikhulupirira. Akulikhulupiriranso ena mwa awa Arabu omwe sitidawapatse buku, ndipo sangakane maaya athu kupatula wosakhulupirira. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. Ndipo iwe sumawerenga buku lililonse ili lisanadze, ndipo sudalilembe ndi dzanja lako lakumanja. Zikadatero ndiye kuti anthu achabe akadakayikira. Bal huwa ayatun
بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Koma izi ndi aya zathu zoonekera poyera zomwe nzovomerezeka mzifuwa za amene apatsidwa nzeru, ndipo sangazikane aya ndime zathu koma achinyengo. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. Ndipo akunena, kodi bwanji sizinatsitsidwe kwa iye zozizwitsa kuchokera kwa mbuye wake? Nena, zozizwitsa zili kwa Mulungu, ndipo ine ndine mchenjezi woonekera, ndilibe mphamvu zokudzetserani zozizwitsa koma pokhapo Mulungu atafuna. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Kodi sizidawakwanire kuti takuvumbulutsira buku ili lomwe likuwerengedwa kwa iwo? Ndithu zimenezo muli chifundo ndi phunziro kwa anthu okhulupirira. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. Nena, Mulungu akukwana kukhala mboni pakati panga ndi inu, akudziwa zakumwamba ndi zapansi, ndipo amene akukhulupirira zachabe ndi kukana Mulungu, iwowo ndiwo wotayika. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. Ndipo akukupempha kuti chilango chidze mwachangu. Kukadapanda kuti kudayikidwa nthawi yodziwika, chilango chikadawadzera, ndipo ndithu chidzawadzera mwadzidzidzi asakudziwa. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Akukupempha kuti chilango chidze mwachangu, ndithu Jahena idzawazinga wosakhulupirira. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. Tsiku limene chidzawavindikira chilango kuyambira kumwamba mpaka pansi pa miyendo yawo, ndipo adzanena, lawani malipiro a zomwe munkachita. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. Inu akapolo anga amene mwakhulupirira, ndithu nthaka yanga njophanuka, mukhoza kupita dziko lina ngati dziko lanulo simupeza mwayi wopembedza Mulungu mokwanira, ndipo ine ndekha ndipembedzeni. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Chamoyo chilichonse chidzalawa imfa, kenako mudzabwezedwa kwa ife. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. Ndipo amene akhulupirira ndi kumachita zabwino, ndithudi tidzawakhazika mzipinda za kumunda wamtendere, momwe pansi pake pakuyenda mitsinje, adzakhala m'menemo muyaya. Taonani kukhala bwino malipiro awo ochita zabwino. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Amene adapirira ndi kusamira kwa mbuye wawo. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Ndi zamoyo zingati zomwe sizimazipezera riziki lake, Mulungu akuzipatsa izo pamodzi ndi inunso,
ndipo iye ngwakumva ngodziwa. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون. Ndipo ngati utawafunsa kuti kodi ndani adalenga thambo ndi nthaka ndi kugonjetsa dzuwa ndi mwezi, ndithu anena ndi Mulungu. Nanga akutembenuzidwira kuti الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. Mulungu amamtambasulira riziki amene wamfuna mwa akapolo ake ndi kunchepetsera amene wamfunanso. Ndithu Mulungu ngodziwa kwambiri za chilichonse. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. Ndipo ngati utawafunsa kuti kodi ndani amene akutsitsa madzi kuchokera ku mitambo ndi kuukitsanso nthaka ndi madziwo pambuyo pokhala yachilala, ndithu anena ndi Mulungu. Nena kuyamikidwa konse nkwa Mulungu, koma ambiri a iwo sazindikira. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Ndipo moyo uwu wa pa dziko lapansi suli kanthu koma chibwana ndi masewera. Ndipo nyumba ya tsiku la chimaliziro ndiwo moyo weniweni akadakhala akudziwa. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Ndipo akakwera mchombo ndi kukumana ndi zoopsa amampempha Mulungu modzipereka ndi kumuyeretsera pempho. Koma akawapulumutsa ndi kuwafikitsa ku mtunda, iwo amayambanso kumuphatikiza Mulungu ndi mafano. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. Posathokoza zimene tawapatsa, aleke asangalale ndi zoyipa zawozo, posachedwa adzadziwa. أفلم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Kodi saona kuti dziko lawo, mzinda wa Maka, talichita kukhala lopatulika la mtendere, pomwe anthu ena akutsompholedwa mphepete mwawo. Kodi akukhulupirira zachabe ndi kuukana mtendere wa Mulungu? ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Kodi wachinyengo wamkulu ndani woposa amene akupekera bodza Mulungu kapena kutsutsa choona chikamdzera? Kodi si Jehena yomwe idzakhala malo a osakhulupirira? والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ndipo amene akulimbikira njira yathu polimbana ndi Satana ndi mzimu woyipa ndi zilakolako zoyipa za mthupi ndi cholinga chofuna kukondweretsa Mulungu, ndithu tiwawongolera ku njira zathu. Ndipo ndithu Mulungu ali pamodzi ndi ochita zabwino.